Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Heri na amani dju yahanyu nyontsi watukufu mdungao matangazo ya ORTC. Mwendo wa amani waka ulaani zitrendwa za kifujari zilo djumwa udjirisiziwa yo mdrumshe ne mwana ufanyishiha harumwa lesiwa la Mwali. Wandru wane wagamatiwa harumwa lesiwa la Ndzuani baada parisiwa na uka ngwafanyiliao maraya PCR za ndrabo. Windji wa maelezo ngamdjo uzidunga harumwa taarifa habari yinu. Na zinu mwengoni mwa ze mada mshindzi za himese taarifa habari yahe makati yanu. Ze bei zaheze maduhuli za shahula zipandisiwa ha udziro ne mabahaza zitrongo ikao ketsu sahilisha aswilani ye raya no wakazi ngwao djumwa uheza emadji ili ye madhwamana wahe ntsi wahundre shawiri usoni mwa muhima mdziro unu. Said Magaga hende na utasi habari. Ompandro waheze bei zahe ze maduhuli mshindzi heni wakati zibaki mahoza usoni mwa wakazi. Ezilio twarwa moyo ndo uka humkini ze maduhuli mshindzi zipva mbaye kabisa pvanu ntsi dju, eka ze ndzia za pvondze ripviro rerenga ze maduhuli zinu zibalwa ho mtsangayo wahe coronavirus. Hazinu, e waziri wahe misafara Djae Ahmada Chanfi hahuzamu heni pvopvira pvapvirwa ili ye Komori itsike na wakati itsoka wontsi idjo upvuziziwa ne ze maduhuli mshindzi za usahilisha e maesha yahe e mkazi hena usiku. Upande waho wakazi ngwakubaliyo wo mkayo wahe ze maduhuli mshindzi harumwa e maluka no mozindoni ha windji, lakini e bei ngiyo ghali kabisa. Kilo ya mfi 600, kilo ya nyama iwaswili 700 hwenda 800. Yao maesha ikao karidja paro ya nshi pvanu. Hauka karina udjuwa harumwa hadisi djiro inu, e sirikali wabaze matso, wabaze mashishiyo, wambe kwatsuona, kwatsuishiya. Hauka ndo madhwamana wahe ntsi ye makati rilo nayo pvanu. Ngiyo haki, mana mndru yala Ndrude, au yala Mbeni, au yala Mbadjini, yabale ndrovi yahahe, yabale mba mhogo yahe udja Moroni. Eka hadja huzura lishihwi, yo haki yahuze, kukwandzwa hule kilo abawa 500. Ngasina kiasi ya maha pvanu. Eze sendika zahe mafanya biashara wafanya grève kiasi ya maha mindji, kabla uwade unu wedjadji. Eza barindi, uwo mavumwele wanu waone daula holiho de maesha, enamna wapandra. Ulawana no mdjimliso habari wahe le baraza la mawaziri lapvira, e waziri wahe ankiba Houmed Msaidié hapara e maraya watunde ze bei za kaziwa ne sirikali hauka e mapolisi wao she kwano shinda wafanye o utunde unu. Leo eka wewe raya huhiari ukubali, uka henu wamba hula riali 20, ngo hula riali 25. Kutsuzamba. Yapvo sirikali ngwadjo shinda wafanye ndrongo hindri? Oka sirikali ushinda wafanye ndrongo, ndeka huzamba. Yapvo, suwa ngo kubali uhule, yapvo ngawena nafasi, suwa kutsukubali, sha tsi ba kakudja kubali, sha uzambe ukaya fulani nguhuzo bei ikao ngizo kinyume nizo ikao ndeza hantsiwa ni sirikali. Umpandro waheze bei hena usiku husha zijadidisha ze ndzaya usoni mwa wakazi. Ikaza kifu ya mfumontsi inu hunu Moroni, ye misomo ya kaunyamili ya djumwa ya nkiba usoni mwa wafanyao wanabiashara watiti. Na inu anzma yatulwa ndziani ne madhwamana wahe idara heze hisabu ENSID, ne barnamaji yahe jumuiya madaula ikao shuhuliha ne maendeleo usoni PNUD. Ne misomo inu e madhumuni yahayo, ndo ujadidisha maarifa wajau owanazidjana wakahwendelea neze hazi za uhisabu wakazi ne makazi, harumwa mtsanganyiso ze natija wakaulawana nizo, harumwa ze hazi zahao wana biashara watiti. Mohamed Said na Ibrahim Kababo wakahadhwiri maelezo pvwadzima na Armia Abdou Simba. Baada omkazo kifu waho msomo unu, ndo undjia ndziani harumwa ze hazi zahe masuala hosoni mwa ze fami, nana owahuzadji walio homo ndziani. Ze hazi zinu ngazandisao ye mfumoraru kabili, ha madhumuni ya urenga ze raai nana emahoza yaho wakazi ili ujua enamna ya uwasaidia mahsusu wakati hama nda unu e ankiba ya redjei dingoni. Fanya suku 12, enquête inu, formation inu iko ronesa masuala ridjo enda udise harumwa enquête, na zindrongo muhimu ridjo enda rizijue usoni mwe malaho, za usoni secteur informel inu. Ihazi hentsiwa ya mwezi mmoja. Ihazi hentsiwa ya mwezi mmoja, be pvapvo, yo ukiri mba, yaani hazi kaisi fanyishiha swafi mwezi ule, be pvapvo lazima ihazi ike ya mwezi mmoja. Udjiri udjoka, itsoka nde wandru wadjori sukuma, wadjori haralia, uridjibu masuala. Wasike mba inu hazi ya sirikali, ntsi hazi ya sirikali, inu hazi yalawa na PNUD, watsaha wajue zi statistiki za i secteur informel, sorongoa mba nde miheni ya hazi mititi au nde biashara ntiti. Mba namna zilio mba ngezina nyushuru, ngezilipvwa nyushuru wakasiliwa. Pvanu ngasina wanazioni ikao ngwalawao université, sha hena mndru yarenga thème, yaani yarenga sujet, yapange mémoire, yapvo ngudjoka utsaha information. Ngapvo zilo économique, yaani zilo za kiankiba, nda zinu rizivumbuwao zinu, ngapvo zidjoka za sharia, na zidjoka ya za tarehi, izo pia ngwazitsahao. Eka kazidjapangwa ze hantsi wapvaha, wauwe roha wende iho watsahe zila wazandzao, kwana ushinda waziparisi, apvo zila mémoire zahao, ngazidjo hundriha, ngizo erronées, yaani ngazidjo djundra na erreur, kazitsina kwadjahundra izo wabidi wambe hapvo yakaya ze information izo, yaani mahutadjio yayo, kayadjo ndriha harumwa ze bureau tafauti zahe daula, ro mva wa statistique, ro wa économie, ro wa finance, ro wa intérieur, surtout ngapvo master ya décentralisation, yapvo lazima ze information izo zihundrihe wa intérieur wakati wadjoka handza wapange ze mémoire zahawo. E barnamaji yahe jumuiya madaula uhusu ye maendeleo, ha upvwadzima ne sirikali ya Komori, kwatsusaza jitihadi ili e mashababi wanu wadjoka hwendelea ne ze hazi zinu hosoni mwa owakazi, washinde wahundrane ne majawabu ya ladhimu pvwatsina taabu itsokao yontsi. Rirenge ze dispositions pia pour que yaani washinde wake terrain, wake stable. Et pour que wa récolter données zidjoka fiables, ze motivations pia ngizo nécessaires, yaani kapvatsi ndrongo kaya ngazidjo wa manquer hata uke hazi ipvire nayi. Ya encadrement ngedjo pvira ndro mana ze tablettes zahe ze collecte pia wasawanikiwa. Ze ndrongo zabidi warumie sur terrain pia isa ngizo prêt. Tsidjoandza nambie maraya uka wasane risahilishane, mndru atsione haja hende dahoni, hende handza ya mdunge, mana apvo hazi ngedjo pvira nayi. Na inu hazi yahatru sontsi pia, mndru atsione ka wanu ma agent wadja pvanu ngwadjo ndéranger ha masuala mendji, hau ngebidi wende zao. Mana ngebidi wawadunge, yaani wasahilishe wala ma agent wahatru pour que zila données zipvire heli ya ladhimu. Omsomo unu uhusuo ye biashara itsodunga eze sharia za lazimu, ngodjo sahilisha omwendo wastwa waheze hazi zitsahwao, ili washinde wasaidie ze fami nana owahuzadji wanu watsoudjishinda. Wakazi wa ilisiwa la Mwali wakaudjihundra ho mabareni ye mfumontsi inu ili uheza emadji ha ulaani ezitrendwa za kifudjari zilo djumwa udjirisiziwa ye mdrumshe ne mwana mtiti. Mwendo wa amani wandisa harumwa emakazi yahe le jumba la hana ye dhwamana ya uhishiliya ezitrendwa za peu zinu inu yambwao cellule d'écoute ha daraja yahe lisiwa la Mwali. Zaria Madi Kassim na Swaifidine Ahmed wakahadhwir maelezo pvwadzima na Hadisati Alitamu. Omwendo wa amani unu ikao walawa harumwa omra wa Komoteli uja Salamani, utsanganisa imazama mbali na mbali ya ishisiwa nena iwandruwashe, na kalima moja ndilaka harumwa imandzishi, nde uonesa uka basi ipvo izitrendwa za pewu zijirisiwa wo iwana. Ha izitrendwa za pewu zinu zijirisiwa wo iwana wanu, warenga funvu harumwa omwendo wa amani unu ngwalatsao djiha mara yangina, uka imahakama yadungo hukumu iwandru wanu ha namna ya lazimu, ha utsaha wandru wakadze kifu ipvo izitrendwa za pewu zinu harumwa intsi haswatan harumwa ishisiwa sha Mwali. Leo neka rimiringulidzana pvanu, ridja pvanu ha isababu yo ya ulawadji, ya wasi urongodza, na kakula mndru ahusiana na ndrongo marde zinu, ka mndru anda tafanya shitrendwa marde shinu, tsi sha mma wa maha 40, tsi sha mma wa maha 60, mwana wa maha 5 na 6 na 7. Allahu Akbar. Iyo nge mndru ahukumilwa, ata suku yangina risiparo umona tsena amba aparamaswa alawa modze. Uwana na izinahamu za izitrendwa za pewu zinu, ino mbwana itsahao iwandru wontsi. Ili utsaha izikadze kifu nge lazimu wandru wahentsi zikao harumwa imidji na imira, ili utunda wawangiao na walawao. Zindrongo zizidi, zigaba, iwadjuhu, wagamidzwao, na mtafadhwali kwezi, watukufu rilio, narifanye zikao harumwa imira. Nderidjo shinda rigawane na zindrongo zinu. Ngamu harumwa iwandru ikao amba iwana waviolewa, ngambapvo, be, zinu pia fakadarna fa ni'mal kadirina. Pvapvo wasi ngeri pvapvo ngeri pulikiao, haswa tande isirikali. Izo wadjoka warengao, wasi sha hatru rila imarasi. Hewe ngeri kodzao. Mana indrongo tutenge djiri. Haipvo ikao iwana wa maha 10 ushuka ndo waparao ni na likafa la izitrendwa za pewu zinu ha nguvu, umrengo funvu wa imashababi wanu, ino namna ya uwahashirisha ulawana na izitrendwa za pewu wandao na ujirisiwa zo. Amani yatru ipvo rilemwe na zindrongo zinu. Amani yatru. Rilemwe na zindrongo zinu. Mwali sawa na imasiwa wananya, izitrendwa za pewu zinu zirenge nguvu. Ulawana na zitaabu zinu, ugaudza martaba na umtundo iwana nge muhimu ili uhifadhwi iwana wontsi. Ila nde sauti ya Zaharia Madi Kassim, ngarilao ne taarifa habari, onesa uka tabuhithi za kimahakama zifanyishiha uhusu wandru wafanyiliao wa maraya PCR za ndrabo. Harumwa le siwa la Ndzuwani, wandru wane wesa wagamatiwa, na ngwadjihundrao harumwa ila joli ya Koki Ndzuwani, baada parisiwa ya uka ngwafanyao ze PCR za ndrabo zinu, ha uzinika emaraya watsahao wendelee ne misafara yahao pvondze. Narudunge maelezo zaidi pvwadzima no watasi habari wa ORTC ha daraja le siwa la Ndzuwani. Za hadisi zandrisa harumwa hunongonewa hata mpaka suku pvaparohana msafiri, kasina uwade Ndzuwani be huwaswilia he Maore, aparohana na uwade wa COVID-19 na stishahada yanyesao kasi mwade. Pvani ndepvo hano shikao shiwanao na uwade wafanyao utunduzi harumwa ilashite ya Mtsamdu. Baanda utunduzi wafanyiwa, wasafiri wengi waparohana ne stishahada za huka amba kawana uwade wa coronavirus be harumwa mabuku kawaonehana. Ini nde imana ikao wantru wanne wasidjipara nkoki baanda ya lera 48 wazivitsa gendarmerie. Mengoni mwao, pvwa twabibu, mrumishi wa Croissant Rouge na mrumishi wa shirika la misafara la baharini. Wenyewe hutuhumulwa na ishitrendwa shini wakatsa huwa wakati haivo ikao wantru wengi wa harumwa uvumuzi na stishahada ndzima huka ha 6000 vavo imifuko ya kojaya. Harumwa ze taarifa habari zapvira, watsasi habari wa ORTC wasuali ulamau djuu mwa le suala lihusiana no mtsindziho wa heze nikahi. Na leo inu, baadhwi za maraya wadjuse zitswa huonesa izo wafikirio uhusu le suala linu. Narwashiliye. Randzi yo tsi kisharia. Kisharia nge ladhimuo, ola mndru yatwalakiwa, mndru mshe, ola mndrume yamtwalaki, yamwangaliye hata muda wahe yenda yahahe. Hotimu sa iyo nge ye charge yahe isa ihisabo. Sha ika ze ndrongoo zo kazitsufanywa, wo mavu sharia, za handani za pvili, ndo tsokana ndrongoo wafanyao nayi, hako mwanadamu, wele wangina haja ya ukana ya soutenir no la mndru ikao nde yenshi nde naye, atso yenshi nde harumwa maha, mwandzana mko inshi pvwadzima, hezi namna zontsi pia, leo idja ukana msutene, yo nde heli, yo nde maesha ya kibinadamu, yo nde heli, mndru tsodjo lola pvanu, kwatsishiliana yende hundra djina, sha yange ladhimu, zila wadjibu za mndru mndru yazitekeleze dju, mwe mndru mshe ola katika mlingi mndru mme, sha ika zitsufanishiha, yapvo wandru ngwafanyao nayi, hoka iyo tsi kibinadamu, elewa sharia. Ka sharia, shihukumu, yo haki mndru mshe udjo shitaki harumwa ola kadhi, welewa ye masala yayo, elewa kadhi hamtsese shawiri. Ndelewana. Okay, iyo haki ya lazima itekele, ika kidja ketekela harumwa sharia, ya lazima ola mndru mshe adjidai. Sha nga wandru washe ka wo wono kana c'est honteux, tsudjo kama pvale ngamlio na me, ndelewana, mndru wono kana keri atsodjisitiri ke bahi. Azipve Mungu. Welewa, na izo, usiku wa kiyama haki yo lazima nenge djola. Zima, hakika sharia eka mndru hantsi mndru mshe, ye mizimira ila, ya heida ila, ilazimu mndru mme yapvirilie ye mndru mshe, surtout yeka ngena wana tsena yapvo ngena jukumu yaho wana, yawangalie wo wana hahe, wadjau ye mndru mshe nge bidi yamvirilie, yamtunde, yadjuwe ye ngu yenshidje, ye swiha ngiyo dje, ye ze swiha yakana ngiyo, ye o wana ngwenshio dje. Ndo kana imani, ya udo weshelea ukana pvanu wanu wandru ikao rifanya mahaba, rizaya nao, yapvo ngasina damu ndzima na fikira ndzima raka, ya kaubidi rikeniyo ha utunda o wana. Ngarendeleao ne taarifa habari, onesa uka rangu ne makati rilo nayo yanu, Abu Haria Said Abdallah hatsagulwa dhwamana wahe mandzishi harumwa le gazeti Al Watwani. Na inu ndo mara ya raru mndru mshe yalo ne dhwamana inu harumwa le gazeti linu. Ndrongoo ikao nge mengoni mwa ezi thubutishao ya uka e mndru mshe mkomori ngulindzanyisiwa ne mndru mshe wa kilemengu harumwa e marengo ya ho mkato shawiri. Husamuddin Ben Ahmed na Ibrahim Kababo waka hadhwiri. Hama kamalada, ye dhwamana wahe mandzishi wa Al Watwani hatsagulwa harimwa nyi tsaguzi zendeleya ye mfumo ntsi inu. Watrangazadji 26 ndo wakana furswa ya utsagua ye dhwamana woyi. Mndru mdzima bahi nde yaka baoni wa utsagulwa, ndrongoo yikao zo tsi mara ya mwando. Journal ipanga idje ifanye ze voti zinu usiku wa leo unu. Ena journaliste ikao ngena windji wa maha hunu hazini, mana ina mndru ulo motro eka tsopveza haraka, ngandzo zaidi ya maha mitsanu wafanya hazi hunu, mndru ka candidat, mndru havotewa. Haina journaliste ulo pvanu ngudjuo hadja djitamka, e sharia nshimruhusu etsi pvanu yapvehe SMS ya yere mwananya, yadje yonese dhwamana ulo yapvo, ka woyi fulani kadha, ngaridjuwa ze numéro za téléphone zatru pia, imhani ruhusu ndjeni voti badala hahe, wandru pia wavoti. Abu Haria Said Abdallah, harendeha mrohazi wahe Al Watwani, randzi o mwaha wa 2008. Leo wandru 16, harimwa wandru 26, wamnika wo uaminifu, kinyume ya wandru wanane. Ze voti zendeleya ha usalama, harumwa hawa ya amani, harumwa wandru 26 wandzihwa, 24 wavoti, waili kwadjadjitekeleza, tsivotewa na wandru 16. Ngamwendo na upvosheleya marahaba, wananya ikao ndo wanika confiance, wanivoti, na upara ro wanivoti, ro watsunivoti, ridje ritsanganyihe, rifanye hazi pvadzima. Ngamina barnamaji ikao ngamwandzo ndje nitekeleze, ya handani ndo tso réorganiser le daho, wake lera ya undjia, na lera ya uroha, wake ze moyens za hazi, rihundre gari, rihundre ma correcteur, na heni difficulté ikao iliyo ngamina ze proposition, nazifikiri ndje nizelesheye. Mazefu. Ye ba omtsagulwa wa Abu Haria, ngodjo uziye miharibatu, yakaya mifumo ralani yo hudja, zinu habari za udunga. Rienshi ye sauti ya Mariam Ali Ridhwa. Habari za ulemengu, wanazidjana wa mbilini watiti wanawashe, walona takdiran maha 13 wafuzu mtihani wa baccalauréat omwaha unu ho Senegal. Na zinu zihakikisha uka wanu ndo wana wa maha mishashi wahundra ibac omwaha unu harumwa entsi ya Sédar Senghor. Djapvo ikao baada mndro wa uvua pandza la mfumo harumwa le bavu la VAR iho Farantsa, o wakati unu hazi za utsaha ze nyamba za pvo dju za tsuhuba zidungu ngazendeleao. Mohamed Mwinyali ngurinikao maelezo zaidi. Elles peuvent enfin souffler. Aminata et Ramatoulaye Diao. Wanu wanazidjana watutu wandruwashe waili ikao wana mbinini, naye mdzima ye uparwa Aminata, e wasaya ye uparwa Ramatoulaye, mbaba hawo yo hambwa Diao. O wanazidjana wandruwashe wanu ngwaona umri wa maha 13, no mwaha unu wahundrana ne diplôme ya baccalauréat. Wanu ndo wana wa maha mishashi wahundre bac iho Sénégal o mwaha wa 2021 rilo nuwo unu. Na ulawana nao, waka utwaliya ha msinadi, raili ndo huna nkararani, kwadjasoma ye zumba za CE2 nane zumba za CM1. Na mbaba hawo haka uwatwaliza daraja ikao, o wakati wa vacances, ye uwatwaliza oharumwa ze barnamaji za ho mwaha undjiyao. Pvanu ndo pvahanu o wana wanu wenda haraka ndrondrondro oharumwa emisomo yahawo, ne sirikali ya Sénégal ihisa idjitamka uwanika bursu ili hwenda wasome pvondze. Pvanu ndo pvahanu emdzadze ya wazaya yaonesa ukaya o wana wanu kwatswenda pvondze wende wasome. Haukaya ngwaona maha mishashi, ngebidiyo wasome Sénégal oharumwa zinu zambwao cours préparatoire, nao ngwadjo henda oharumwa elikoli idjihundrao oharumwa omdji wa Thiès, wendelee neze cours préparatoire, baada apvo wadje wagabili emisomo ya juu. Na hasisi ndiya ukaya, wanazidjana watutu wa maha 13, iyo ketsi nyangu hoka wende pvondze he maha iyo. Ye mdzadze ya wazaya na harenge omfano wa uka embaba ya wazaya kadjafanya masomo pvondze, amma emisomo ya juu yahahe haifanya Sénégal oharumwa ye fani yambwao génie civil, naye hashindi hahundru hazi ngu yenshi hata oulezi hashindi ngu usomesa. Et étudier le génie civil comme leur père. Opération sauvetage de tortues dans la réserve naturelle de la Plaine des Maures. Wanu wataalamu wako uhifadhwi ezinyama zienshio harumwa oulanga na o wakati unu ngwadjihundrao oharumwa omsiru ulo harumwa le bavu la Var, oswahilini mwa djwalohe ya mwe ntsi ya Farantsa, bavu ikao lienshi mndro mdziro ze ntsihu rala nizo hudja. Nezi hazi wendeleao nizo hunu, ndo utsaha zenyama zavuka no mndro unu ikao zo mwenshi pvo juu. Nayo udjulani ha ukaya oharumwa emisiru ya Farantsa takriban zenyama zienshio ho msiruni ngazi idadiwao 10000. No harumwa le boho lihifadhwiyo zenyama zinu takriban nyama 240 wakati unu ngizo harumwa hifadhwi na ngapvo endelewao mitwalaa madama zenyama zinu zo mengoni mwe zinyama ikao wakati unu kazitsuoneha oharumwa misiru mindji hunu duniani. Na owataalamu wendeleao nezi hazi zinu takriban wahundru nyama 30 harumwa omsiru wa Var ze ntsihu zinu, na ngwaoneso ukaya ehamu yahao ndo uka wazihifadhwi madama zinu mengoni mwe zionesao outajiri wahe Farantsa oharumwa ezinyama zilio ho misiruni. Na owataalamu wajau ngwaoneso ukaya ngwaudjo udungia zihazi zinu ili utsaha haini nyama ikao ngiyo harumwa omsiru wa Var kedjapva washinde waihifadhwi. Madama ngwelewa ukaya ho hifadhwi oulanga ne zinyama zienshio harumwa oulanga, iyo ndrongoo muhimu ndrondrondro. De l'herbe à l'automne pour se nourrir avant d'hiberner. Na hizi habari za mlemengu ndo raka ukaza kifu ye taarifa habari, amma kabla sumlani kabisa, ndo mweshelezani baadhwi ya hizi mada zakaza himisa. Mwendo wa amani waka ulaani zitrendwa za kifujari zilo djumwa udjirisizi we mdrumshe ne mwana ufanyishiha harumwa lesiwa la Mwali. Wandru wane wagamatiwa harumwa lesiwa la Ndzuwani, baada parisiwa na uka ngwafanyiliao maraya PCR za ndrabo, na mdungu windji wa maelezo harumwa ye taarifa habari yinu. Na pvanu angalizi ndo rikaza ukifu kabisa taarifa habari za ribakiya, ndo simbushiriyani mkamilishe barnamaji ndjema za khairi pvadzima ne ORTC, marahaba mendji. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.